Onu. Siis on. Ja venä poika. Kus Lucia on? Lucia läks korraks endale kohvi tooma. Ta tuleb kohe tagasi. Ta on siin. Sa kahtlesid selles. Loomulikult on ta siin. Ta on kogu aeg siin olnud. Krista ütles mulle... No, pole oluline. Palun räägi sinä mulle tõtt, onu. Mille kohta? Räägi mulle tõtt. Kas see on tõsi, et mul leigatakse jalad ära? Kes sulle sellist rumalust rääkis? Vasta mulle, ma pean tõtt teadma. Lucia, tule sisse. Lõpuks ometi sa ärkasid. Raul, kuidas sa ennast tunned? Palun ärge valetage mulle. Öelge mulle ausalt. Kas see on tõsi, et mu jalad amputeeritakse? Palun teid, ma pean tõde teadma. Kas mu jalad amputeeritakse? Öelge mulle, palun. Lucia, ära valeta mulle. Kes võis küll nii julm olla ja sulle rääkida? Vennapoeg, see on siis tõsi. See on tõsi. Sulla vennapoeg. Kuulake, mis ma ütlen. Kui mu jalad amputeeritakse, ei taha ma enam elada. Minu elul poleks mõtet ilma jalgadeta. Ma ei taha ilma jalgadeta elada. Ma ei taha. Palun rahune, rahune nüüd. Ma ei taha ilma jalgadeta edasi elada. Ma ei taha, et inimesed mind haletseksid. Kulla vennapoeg, palun ära räägi nii. Sinu lapsed vajavad sind. Mina jään alati sinu kõrvale, Raul. Ärge püüdkegi mind lohutada. Ma ei taha ilma jalgadeta edasi elada. Ma ei taha midagi. Palun jätke mind temaga kahekesi. Muidugi tütreke. Lähme. Jah. See on sinu jaoks kindlasti väga raske, aga sa ei ole üksi. Ma olen alati su kõrval ja toetan sind. Juhtugu, mis juhtub. Palun, sa pead praegu Guadalupe meitsi peale lootma. Arstid pole veel otsustanud, kas su jalad peab amputeerima. Sa pead praegu tugev olema. Lucia, ära jäta mind üksi. Sa oled praegu ainuke, kes mulle jõudu annab. Kui sina mu jätad, siis ma suren. Ma suren siis kohe, Lucia. Ma luban, et ma ei jäta sind kunagi üksi. Mitte kunagi. Ma olen alati su kõrval ja hoolitsen su eest. Ja armastan sind rohkem kui kunagi varem. Ei, ma ei taha oma jalgu kaotada, Lucia. Kui mu jalad amputeeritakse, siis ma pigem suren. Ära ütle seda rohkem. Mõtle meie laste peale, kaksikute peale. Meie lapsed vajavad sind. Püüa nüüd natuke magada. Püüa puhata, siis hakkab sul parem. Ainult siis, kui ma sureks, hakkaks mul parem. Siis ei tunneks ma valu. Pane silmad kinni ja püüa puhata, eks? Ma jään nii kauaks siia, kui sa magama jääd. Aitäh. Aitäh, Lucia. Aitäh, et sa minu vastu nii hea oled. Ma armastan sind. Millal see selgub, mis mu jalgades saab? Ma ei tea täpselt, aga palun ära heida meil. Kui sa näed, et kõik läheb hästi. Püüa praegu hoopis natuke magada, eks? Kogu muu keha valutab. Mida tegi sulle süsti, sul peaks varsti natuke parem hakkama. Ainult üks asi teeb mu enesetunde paremaks. Luba mulle, et sa ei jäta mind mitte kunagi üksi. Muidugi ei jäta, ma ei jäta sind üksi. Ole kogu aeg minu kõrval. Ära unusta, et ka Kristal on siin ja ta on ikkagi su naine.
Kristel jätab mind täiesti külmaks. Ta on halb inimene ja ma olen kindel, et nad mõlemad. Nii tema kui ta vanaema teadsid, et sa elus oled. Nad teadsid, et Angela ja sina olete sama inimene ja varjasid seda. Rahu, sellest pole midagi. Praegu on kõige tähtsam sinu paranemine. Kas oleme kokku leppinud? Lucia, ütle mulle, et sa armastad mind. Sa ju tead, et ma olen sind alati armastanud. Ma tahan sul üles tunnistada, et ma olin Angelase meeletult armunud, teadmata, et see oled sina. Võibolla sa sügaval sisimas ikkagi teadsid, et see olen mina, sellepärast sa armusidki. Ja see on tõsi. Ma armastan sind. Olen alati armastanud.